Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi kali ini aku akan kasih tahu ke kalian gimana tutorial edit foto dari HP Android jadi HP iPhone gitu guys. Jadi kita cuman memerlukan satu aplikasi. Jadi aplikasinya itu ada di Play Store. Jadi aplikasinya itu adalah Fashco. Jadi kita akan masuk ke aplikasinya. Let's go. Jadi aku udah milih fotonya tadi. Jadi kalian tekan sekali, dan yang ada warna hitam di bawah tanda panah itu kalian tekan itu, dan tekan pindahin itu lagi, dan kalian tinggal nggak usah yang lain, kalian tinggal ambil yang Rona. Jadi itu udah kayak iPhone, penuhin aja yang sorotannya itu. Jadi udah jadi fotonya tuh udah kayak iPhone guys. Dan kalian kalau mau tambah butiran nggak apa-apa. Jadi kalau tambah butiran itu selera kalian aja. Kalau aku pakai 6,6 centang, jadi kalian tinggal simpan, mudah kan? Jadi kalau ini bermanfaat bagi kalian, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe juga ya, dan nyalakan tombol loncengnya supaya dapat notifikasi dari video-video dari aku. Oke guys, thanks for watching. Love you guys. See you guys. Bye bye.